Lise Diski Lovers, Betway Premiership vha ri lise gazini. Mamelodi Sundowns 1, Marumo Gallants 1. My brother, no vuwa ni ḓuvha ḽa ṋamusi? Ah, ṋamusi ndo vuwa zwavhuḓi nga maanḓa ndi tshi nga thoma nga u tou lumelisa noṱhe vhatevheli vha Diski Lovers ndi tshi ri ha ri roṱhe vhana muga ndi yono uḽa ndi u subscribe fhedzi kha YouTube no follower kha Facebook vhana. Yo takutshedza mutambo wa Mamelodi Sundowns khathihi na Marumo Gallants. Nda vhona thimu ya Mamelodi Sundowns i khou ḓiwana i khou dominate nga mafhungo a position, fhedzi ya ḓiwana i khou balelwa u kunda kha uno mutambo khathihi na thimu ya Marumo Gallants yo ḓiwana nayo i khou balelwa ngo ita ngo creator zwikhala. Hu khou bala mini u creator zwikhala ngori ndo vhona mutambo une a una zwikhala zwine zwi khou creatiwa u ḓiwana uri ri khou kona u kuḓanya bola na mambule. Ya ndi tshi nga to thoma u to khoḓa mutambo woṱhe wo vha mutambo une wo takadza nga maanḓa ho vha hu ṱhaseliwa nga murahu ṱhasela, so ndi tshi to thoma nga thimu ya Mamelodi Sundowns thimu ya Mamelodi Sundowns yo thoma nga first 11 ya vhuḓi nga maanḓa ye nda vha ndo lavhelela uri hu ḓo vha na zwikoro zwinzhi nga maanḓa ndo sedza vhatambi vhe vho vheiwa phanḓa front three yoṱhe ya Renas, Celsi and Peter Shalulile nda ndo lavhelela zwinzhi khavho hu tovhori vho mashudu mavhi a ri ngo a hu ngo ḓa zwe ra vha ro lavhelela mara first 45 minutes ndo vhona i yone yo vhesaho yo vhesaho na u ḓifha nga maanḓa mutambo wo vhesa wo takadzesa kha 45 yo thoma lwe nda kona u vhona hu tshi vha na goḽu mbili hu one hu tshithihi nga ngei na tshithihi nga ngei nga thimu dzoṱhe dza dzi khou kona u ḓi wana dzi khou ṱhaselana nga murahu ha u ṱhasela. O ḓi wana a tshi khou a tshi khou dzhena ṋamusi Khuliso Mudau, o ḓi wana a tshi khou dzhena Ḽitlhako, o ḓi wana a khou dzhena Lebo Mothiba, o ḓi wana a khou dzhena musiwana Tasiq Matthews ene o ḓi wana a khou kundelwa u ḓi wana a kuḓanya bola na mambule kha geimi nnzhisa nga maanḓa dza thimu ya Mamelodi Sundowns. No vha vhona hani mugudisi vha Mamelodi Sundowns musi vha tshi khou ita tshanduko dzavho khathihi na u ḓi wana hu si khou vha na creativity ine nda vha ndi khou vhona ndine nda vha ndo lavhelesa thimu ya Mamelodi Sundowns ine ya tamba dzi forward passes. Ndo vhona thimu ya Mamelodi Sundowns i khou isa dzi phaphani khathihi na u vhuisa dzi cross dzine dza vha uri a dzi ngo a dzi ngo i shumela Mamelodi Sundowns. Ndi no dzulela ndi tshi zwi amba uri mugudisi Vho Cardoso vha tamba bola yo hofha vha biḽivesa kha u tsireledza u fhirisa u athakha zwe vha zwi vhona musi hu tshi dzhena Mudau a i ngo tovha tshithu tsho dinaho zwo vha zwo tea uri Mudau a dzhene zwa zwo tea uri Mudivha a dzhene ndo vhona uri Divine Lunga o vha a siho fhethu phasisi dzawe dza dzi kho feila dzoṱhe so sabu dzavho dzo thoma dzo vha dzi dzavhuḓi mara ndo ndi tshi sedza sabu dzi tshi kho ḓi ya phanḓa nda sedza sabu ya Musiwana Matthews lune ndi mutukana ane a khou wanesa tshikhala kha thimu ya Mamelodi Sundowns ende ha khou ḓisa tshithu ndo ndo soko vhona uri arali hu vhe hu nṋe mugudisi Vho Cardoso Zwe vha tshi nga ita, ngavhe vha kombetshedzee u ḓiwana vha khou panga musiwana mukhulisi, vha ye vha khonvethe muthu muthihi ene a nga vha a Thapelo Murena a ye nga nnḓa then mukhulisi a dzhene vho hafhaḽa vhukati. Zwe nda vhona vha tshi khou dovha vha tshi khou isa phanḓa na vhukhakhi havho, vha nga si replace Sales nga Muthiba ene Ri khou ntsha muthu ane a vha uri u khou kona u creator u ḓisa zwikhala kha Sundowns hu tou vha uri bola dzo ḓi bala vho ri ḓi khou ḓa na mambule mara ngoho ndi ya uri ni nga si replace musi muthu ane a vha uri u khou kona u ḓisa u khou creator uri hu vhe na opportunity nga muthu ane u khou nyaga uri u tou fhiwa bola. U khou tou ṋekedziwa musiwana Muthiba a si musiwana ane a khou tea uri a create tshikhala, so ndo sokou vhona uri mugudisi Vho Cardoso vha tshe na u shotha u pfhesesa uri Thimu ya ya Mamelodi Sundowns ndi thimu ifhio, culture ya Sundowns ndi ifhio. Ndi soko pfhesesa uri arali vha khou nyanga u ḓiwana vha khou tsireledza mushumo wavho kha thimu ya Mamelodi Sundowns ndi u humela murahu vha ya vha reader structure tsho itiwaho nga vho Rulani Mokwena na structure tsho itiwaho nga vho Pitso. Culture ye vho Pitso vha i ḓisa kha Sundowns musi Sundowns i tshi khou tamba i tambela u wina musi i tshi khou salela ndi tenda kha ḽa uri ndi thimu ine a i tsha tenda kha ḽo defender i tenda kha ḽa uri i khou ya mara thimu ya vho Cardoso i tsireledza na not noto lune i vha i khou amba uri zwezwi zwo luga point nthihi yo luga. So ndi khou sokou vhona uri ndi season ine i ḓo lemela badi kha mugudisi vho Cardoso i nga si vha lelutshele, ndi hone ri khou kona u vhona mushumo wa vho Cardoso zwino ngori vha vha vho to ḓa vha kho to fhedzisa season ya vhaṅwe vhathu mara zwino ndi khou kona u vhona mushumo wa vho Cardoso uri a vha material coach Sundowns havhaḽa muthu. Yo vhuya thimu ya Marumo Gallants, yo vhuya yoṱhe. Nda vhona musi i tshi vhuya kha luṱa lwa vhuvhili, nda wana yoṱhe thimu ya Marumo Gallants i kha luṱa lwayo, i murahu wa bola, i tshi khou isa phanḓa na u defender. Nda ḓi vhudzisa uri hu khou itea mini kha thimu ya Marumo Gallants ine yo vhuya i khou ḓi wana i tshi khou nyanga u defender bola iṅwe na iṅwe. Nda to vhona mutambi Ndavha ye Thethwa Ndlondlo, hu ene mutambi ane a khou nyanga u tamba dzi phasisi dzo yaho nga u fhambana, a khou shutha dzi phasi uya kha left na kha right. Nda vhona hu ene musiwana ane a uri unga ndi ene ane avha na ludungela. Hu khou itea mini? Mugudisi vho sala vha tshi amba zwifhio uri vha ḓi wane thimu ya Marumo Gallants i ḓi wane i tshi khou tamba nga u rala? Hone u ya phanḓa zwi ḓo i thusa na thimu ya Marumo Gallants nga kutambele kwayo? Kutambele kwa Marumo Gallants a ku ngo vha bad, ko vha kwavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou sedza uri Marumo Gallants yo dzhena kha uno mutambo yo sedza uri na draw yo luga, mara pulane ya Marumo Gallants ndo ndi tshi sedza yo vha i nyago u counter ngori Sundowns i shumisa three murahu, ndi uri i khou tenda uri Sundowns i ḓe. The moment Sundowns i tshi swika kha tshipiḓa tsha Marumo Gallants i tshi to fara bola, Ndlondlo a tshi fara bola a khou dzi switsha dzoṱhe, hu tou vha uri mashudu mavhi he vha khou isa hone ho vha hu si na puḽane. Marumo Gallants ya tshi nga ḓi fhedzisela yo fhenya hono mutambo, ya tshi nga fhedzisela yo wina nga play yayo, ya i khou tenda uri thimu ya Mamelodi i ḓani kha riṋe then no ḓa kha riṋe ni tshi to luza bola ri ḓo counter. Ndi zwe ya vha i khou ṱoḓa zwone u tou vha uri vho a zwi ngo tsha tshimbila nga puḽane dzone. Ndo vha na mbudziso musi ndi khou vhona thimu ya Mamelodi Sundowns i tshi khou balelwa u tamba dzi forward passes, nda vha nda ḓi vhudzisa mafhungo a uri kani u vha u sa vha hone ha musiwana Lucas Ribeiro khathihi na musiwana Themba Zwane zwo dzhia zwo shela mulenzhe naa? Hone arali zwo shela mulenzhe ndi ngafhi hune khamusi vha nga ḓi wana vha khou ṱoredza vho nnyi vhane vha nga ḓi wana vha tshi khou athakha uri thimu ya Mamelodi Sundowns ri vhone i tshi khou vha na posini khathihi no ḓi wana i tshi khou hetha dzi opponent? Thimu ya Mamelodi Sundowns ri nga i tori i to sedza kha Ribeiro ngori tshiṅwe tshifhinga nga tshivenḓa u fa tshiṅwe ndi u vuwa tshiṅwe, ndi soko pfhesesa uri naho zwi si nga vhi nga heyo nḓila gepe ḽa Ribeiro ḽi nga ḽo valea nyana nga musi wana Sales the way ine a khou tamba ngayo a thi khou vhona hu na different kha nga the way ine Ribeiro vha tshi tamba ngayo. Ndi soko pfha unga ro ḽi vala naho ḽi songo to valea tshoṱhe lune tshetshila tshithihi tshenetshiḽa tshikwadi tshe vha natsho mugudisi Vho Cardoso tshe vha ṱuwa natsho kha Club World Cup ho vha hu si na maanḓa manzhi uri vha ye vha tshi kwashe vha ye vha tshi ite mini, ha hu khou tou ntsha hanefhaḽa he Ribeiro a bva hone ra panga Sales, he Sales ya vha hone ra panga ṱhaṅwe Mukhulisi ra panga ṱhaṅwe Muswana Mabena, vhatukana vhane vha vha uri vha tshe vhaṱuku a ri believe kha dzi young stars. Vho ita tshanduko mugudisi wa Marumo Gallants, zwo vha shumela na tshanduko dzavho, hone mutambo ndo u vhona mutambo u tshi nga u khou tsela fhasi, zwo vha shumela naa u ḓi wana vha tshi khou introducer vhatambi vha swikaho vhaṋa? Ya ndi soko sedza uri mugudisi wa Marumo Gallants zwo mu shumela ngori zwe vha puḽana zwone ho vha uri mutambo u fhele ri khou lingana nga tshikoro tshithihi tshithihi, mara tshiṅwe tshifhinga musi ni tshi ita sub dza so ni tea u sedza uri ni khou tamba na thimu ifhio. Arali vho sedza minete wo fhedzisela Sundowns yo tou vha uri a i ngo vha na lucky musi wana Mokoena o nyaga u ita tshimangadzo tsho ḓi wana a tshi khou kora mutambo u tshi khou magumoni, so vha tshi ita sub dza so dzo nyaga u defender ni to maker sure uri oyo muthu ane ri khou mu dzhenisa u khou tamba gai, u khou ita mini, no mu vhudza zwifhio, u khou apuḽaya na zwe na mu vhudza ngori ni a luza game nga minete yo fhedzisela. Ndi zwe nda vhona nga ho vha na u tseremuwa nyana mugudisi wa Marumo Gallants. Man of the match ḓuvha kha mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi ni nga ufha nnyi man of the match ḓuvha ḽa ṋamusi? Kha ḓuvha ḽa ṋamusi man of the match nda tshi nga ṱuwisa wa tshi nga ṱuwa na Ndlondlo ndo sedza uri o vha a khou kona u fhenya midfield wa Mamelodi Sundowns, ndi ene mutukana we a vha a khou kona u ita uri thimu ya Marumo Gallants i ṱangane a tshi khou kona u ṱanganisa defensive yawe a ṱanganisa midfield wawe naho yo vha i si khou tou tenda u ya tshoṱhe phanḓa ngori yo yo ḓi vhudza u tsireledza, mara musi wana Ndlondlo ndi soko pfhesesa uri kha mutambo wa ḓuvha ḽa ṋamusi u a tea u vha man of the match. It is iDiski Lovers Betway Premiership vha ri ḽise gazini. Mamelodi Sundowns 1, Marumo Gallants 1. Make sure you subscribe, like and comment. Ri vha funesa zwihulwane.